Que la paz y la claridad les acompañen en esta escucha. Antes de sumergirnos en el relato de hoy, si esta historia ilumina una parte de su día, les invito a compartir esa luz con otros. Un simple me gusta o una suscripción a nuestro canal nos ayuda a que estas semillas de sabiduría lleguen más lejos, tocando los corazones que más lo necesitan. ¿Alguna vez se han sentido invisibles, incluso estando en una habitación llena de gente? Como si sus palabras se perdieran en el aire, como si su presencia no importara. Como si ustedes, simplemente, no importaran. ¿Alguna vez han ayudado a otros una y otra vez, con el corazón en la mano, solo para descubrir que el día en que necesitaban un mínimo gesto de amabilidad, de repente nadie recordaba su nombre? Si es así, si alguna vez se han preguntado en el silencio de su alma, ¿por qué nadie me respeta?, entonces la historia que están a punto de escuchar sentirá que fue escrita especialmente para ustedes. Había una vez, en un antiguo y tranquilo pueblo anclado en el tiempo, donde las colinas verdes parecían respirar y los árboles contaban secretos con el viento, vivía un joven llamado Julián. Julián era un alma noble, de corazón honesto, y siempre estaba dispuesto a tender una mano a quien lo necesitara. Pero por alguna razón que nunca llegó a comprender, nadie lo respetaba. La gente hablaba por encima de él en las conversaciones. Los niños se burlaban a sus espaldas. Los tenderos lo ignoraban como si fuera una sombra, y sus vecinos pasaban a su lado sin siquiera un gesto de saludo. Julián era invisible. La gente lo ninguneaba. Julián trabajaba más duro que la mayoría en el pueblo. Ayudaba a cualquiera que se lo pidiera, sin esperar nada a cambio, pero el respeto que tanto anhelaba nunca llegaba. Una mañana, mientras llevaba una pesada cesta de trigo hacia el molino, llegó a la plaza del pueblo. Un grupo de ancianos discutía sobre el almacenamiento del grano para el invierno. Julián tuvo una idea, un método ingenioso que había descubierto ayudando a un agricultor, un método que podría salvar las provisiones de todo el pueblo. Reuniendo todo su coraje, dio un paso al frente y dijo con voz suave: «Disculpen, creo que podría conocer una forma». Pero antes de que pudiera terminar, uno de los hombres agitó la mano con desdén. «Julián, por favor, los mayores están hablando». Otro ni siquiera lo miró. «Sigue tu camino, muchacho. No interrumpas». Sus palabras fueron más afiladas que cuchillos. Julián retrocedió, con el corazón encogido. En ese preciso instante, la cesta se deslizó de sus manos. El trigo se desparramó por todas partes, cubriendo el suelo polvoriento. La gente simplemente caminó a su alrededor. Ni una sola persona se agachó para ayudarle. Ni una. Mientras se arrodillaba solo en el polvo, con el sol quemando su vergüenza, susurró para sí mismo: ¿por qué nadie me respeta? ¿Qué estoy haciendo mal? Su voz se quebró. Por primera vez en años, se sintió verdaderamente roto. Esa noche, incapaz de dormir, Julián se sentó bajo el gran roble que custodiaba la entrada del pueblo. La luz de la luna descansaba sobre sus hombros, como un manto tratando de consolarlo, pero la pesadez de su corazón no disminuía. Entonces, escuchó unos pasos lentos, cuidadosos. Era Anselmo, el hombre más anciano y sabio del pueblo, conocido por entender el alma de las personas mejor que nadie. Se quedó en silencio junto a Julián por un largo momento antes de hablar. «Hijo», dijo con ternura, «el respeto no se gana a gritos, pero tampoco se gana encogiéndose». Los ojos de Julián se levantaron. «Señor, no lo entiendo». Anselmo se sentó a su lado. «Hay 5 fuerzas silenciosas en este mundo. Si las aprendes, la gente te respetará sin que digas una sola palabra». El aliento de Julián se detuvo. «¿5 fuerzas?» Anselmo asintió. «Escucha con atención, Julián»,
porque estas son las llaves que determinan cómo el mundo te ve. Y allí, bajo las ramas iluminadas por la luna del viejo roble, el sabio le reveló los secretos. La primera fuerza es la forma en que te paras. Tu postura habla antes que tu boca. Si caminas con los hombros encorvados y la cabeza gacha, la mente de los demás asumirá que no eres importante. La segunda fuerza es el poder de la calma. Muévete con serenidad. La prisa le dice a la gente que tu espíritu es débil e inseguro. La verdadera confianza camina despacio, porque sabe a dónde va. La tercera fuerza es la valentía de mirar a la gente a los ojos. No con agresividad, no para intimidar, sino simplemente encontrando la mirada del otro con una confianza serena. Les dice que te ves a ti mismo como un igual. La cuarta fuerza es escuchar como un sabio. La mayoría escucha para responder, pero muy pocos escuchan para comprender. Sé tú de los que comprenden. Y la quinta fuerza es el silencio que domina una habitación. En medio del ruido, mantén la calma. En el caos, permanece en silencio. Cuando finalmente hables, después de ese silencio, tus palabras tendrán el peso de la tierra. Anselmo puso una mano en el hombro de Julián. Estas 5 fuerzas no solo cambiarán cómo te trata la gente. Cambiarán cómo te tratas a ti mismo. Julián asintió, lenta pero profundamente. Por primera vez en su vida, sentía que tenía un camino. A la mañana siguiente, Julián se despertó con una nueva determinación. Comenzó con la primera fuerza. Se puso de pie, erguido, con los hombros relajados pero abiertos, la cabeza alta y la mirada al frente. No con orgullo, no con arrogancia, simplemente presente. Y algo cambió. La gente lo notó. Se hacían a un lado cuando pasaba. Un tendero que siempre lo había ignorado le dio un respetuoso asentimiento con la cabeza. Fue un gesto pequeño, pero inmensamente poderoso. Luego vino la segunda fuerza. Julián dejó de correr. Caminaba con pasos tranquilos y deliberados. Trabajaba de manera constante y respiraba profundamente. De repente, los aldeanos lo observaban con otros ojos. Los niños dejaron de tropezar con él. La gente esperaba cuando entraba en una habitación. Una energía silenciosa lo seguía, una energía que susurraba confianza. La tercera fuerza lo cambió todo. Julián comenzó a mirar a la gente a los ojos cuando hablaban. No de forma desafiante, sino de forma natural, con una seguridad amable. Y la gente respondió. El herrero hizo una pausa en su trabajo y le dijo, Julián, te ves diferente estos días. Más fuerte. Julián simplemente sonrió. No se necesitaron palabras. La cuarta fuerza ablandó los corazones. Julián escuchó. Escuchó de verdad. Cuando alguien hablaba, le prestaba toda su atención. Asentía, hacía preguntas reflexivas y hacía que la gente se sintiera importante. Y por primera vez, la gente quería hablar con él. La anciana doña Elvira, a quien nunca le había caído bien, le confesó, siento calma cuando hablo contigo, Julián. ¿Realmente me escuchas? El respeto estaba empezando a crecer, silenciosa y naturalmente. Entonces llegó la prueba final. Una tarde, los aldeanos se reunieron para debatir una escasez de agua. Las voces se alzaron, estallaron las discusiones, la gente se gritaba unos a otros. Pero Julián permaneció en silencio. Escuchó, observó, esperó. Después de unos minutos, la multitud se cansó, se sintió perdida, frustrada. Ese fue el momento de Julián. Dio un paso al frente, tranquilo y erguido, encontrando sus miradas una por una. Luego, pronunció una sola frase. Podemos compartir el pozo de manera justa.
Una familia cada semana. Toda la plaza se quedó en silencio. Las cabezas se giraron hacia él y, lentamente, comenzaron a asentir. En cuestión de minutos, los aldeanos llegaron a un acuerdo. Las mismas personas que antes lo ignoraban, ahora lo escuchaban primero. Para el invierno, Julián ya no era invisible. No se volvió poderoso a gritos. No se ganó el respeto cambiando a los demás. Se ganó el respeto porque se cambió a sí mismo. Respetó su cuerpo. Respetó su tiempo. Respetó su voz. Respetó a los demás. Y lo más importante, respetó su propio silencio. Y ese respeto interior se reflejó hacia afuera, como la luz del sol sobre el pueblo. El respeto comienza dentro de ti. Cuando cambias la forma en que te portas, el mundo cambia la forma en que te ve. Gracias por escuchar la historia de hoy. Que sirva como un recordatorio de que el respeto más grande nace en el silencio de nuestro propio corazón. Que encuentren la fuerza en su postura, la paz en sus pasos y la sabiduría en su silencio. Vayan con bien, y que su luz interior brille para que todos la vean.